Tua teng mu uh, tuni na qualification ding bua nang nei ding ci Jesu min in ka hong ngen hi. Na nuam na bai ma. Tua teng nang thei mang hi lo le, noma noma mawhpuakna cek uh. Hong fail, hong fail ahi. Cek uh i ban in tua zia in Pasian in piasa Pasian silbawl hina suangin, Pasian in piasa Pasian itna, Pasian in piasa sianthona, tuate zangin Lamkaite in man i ta un ci kivai ha nuam a, tua zia in Pasian silbawl theihna, tua kei a um ahi ci mangngilh loin, hangsan ta in zau loin pang un la, Pasian le noma kikal ah itna hong koih un la, noma le na khanglaite member-te kikal ah itna hong koih un la cin. Tua hi kungkum in sian lungsim sianthona tawh man kai lo cin. Mangpan thupina tang ngeingei ding. Mangpan thupina pahtawina a tan ding hi note lamkai in tua na um lo um sipa ci ko i kintan zen i ahi ciang tua dingin Mangpan in hong pi pa pia ciat ta hen. I lamin na Mangpa Pasian, kum 56 lei Beihiang Division Lutheran Youth Fellowship-te a dinga hong kipak um na hi te, na min lopi panin kipak uh bang dong hi. Mailam kumte kum bangzah dam a, kum bangzah nung a, kum bangzah nangmah in na nasem theihna lai ding ka hi guai cihte bangmah mu lo in thei lo thei ka hi lo ziakin, mailam hun le mailam kumte uh nangmah khut ah ka ngah kei uh hi. Tunin Pa Pasian, tangkha a dingin lamkai mawhpai taktakte chairman a kipanin departmental tuamtuam a lamkai ding. Tuni a khanglaite la a mi muanhuai, mi fel, Pa Pasian tuni a lamkaite ding a lamkai muanhuai, lamkaite ding taktakte nang a kipan a na hehpihna zalak pi a kong na lai pi um zong, lamkai ding a nang pia thahte zia zong na min lopi panin kipak thu kang gen pia hi. Amaute a lamkai sungun tahsa dam mawhna tawh kibuai lo a, innsung haksatna tawh kibuai lo a, midang muh thei, midang muh thei lo, buaina om thei zah tuamtuamte a kipat a sukbuai a um lo a, a lamkaina khuaveng tak a lamkai thei ding un nangman a hihna uh pia kipsa in cin lamkaite zosia na khut hat muanhuai sungah ka hing pia ahi. Nangman na piasa na silbawl theihna, nangman na piasa na itna, nangman na piasa lungsim sianthona, amaute a umsa uh a lamkai hun sung bang a zang thei ngei dingin nangma a gawin va pui inla, panpih in, kitonpih dingin cin, lamkaipih in cin, amaute a dingin na panpihna na mapuina ka thumsak ahi. Amaute lamkai sungin nangmah in a nasepna Beihiang Division Lutheran Youth Fellowship-te tungtawnin suhpung semin, suhhat semin, a tamzaw semsem zo dingin, kalsang suan zo semsem dingin amaute tungtawnin Beihiang Division Lutheran Youth Fellowship-te a thah in nang hong mapui cin lo na keng bulah ka hing ki-ap hiau ahi. Lamkaite bumin mipite zosia zong a thah in nang hong pi inla, nicin hun cinin hing peng hing peng hing zawpi in cin nang ka hing tung hiau ahi. Tuni a lamkai tel lo omte zosia na mimal mal ua noma mawhpuakna ciat bangmah buaina om lo a, i Pa Pasian deihna bangah suk mi cing zo ciat dingin Khrist Jesu min in thupha kong pia hi. Pa Pasian, ka lamkaite zosia uh nangma hehpihna zal a ka ton uh ahi a, lamkai ding tuni a na maimah a na maipha mah a lat thei a nang pia tak ngalin a lamkai sungah lamkai siamna amau tang sungah cidam tudam ta a lawhcing tak a lamkai ding zong nang mapuisak inla, hing panpih in, na hoihna na hatna na sungah amaute tuam in cin zong na hi. Mipite zong lamkaite thu mang ding, mipite zong lamkaite thu mang ding a lamkaite ding nang panpih ciat in cin zong ka ngiat pia hi. Lamkaite zosia na hih piak ciang kipahthu genin le maban a a nasep ding uh nangmah a a lamkaihna uh nangmah deih banga nangmah zahtak kawma nangmah deih banga lamkai thei dinga nangmah in mapui ding le in ka lamkaite zosia uh na uh siangtho ah Jesu min in kumsak kawmin ka in hi. Amen.